Mátóm áthair mar go feici mé. Tá sé róáda ó a héistín déarnach. Mé ad thuci sé chuig an aglas sin ar bhí mé mo chasúir. Dornálaí bhí sé, seanscoil. Cail sé an rud is mó gómh. Fé caran ag trí go haon choíocht tribh. Ach bhí sé an buile thógáil. A Christ, bhí sé an buile thógáil. Éiste bhéal. Me leis go láthair. Yeah, the lads are rocky and ag. Jerry she grouchy the cop bulla le dar. Na híthe rá sí snítar, straachas ma iad ná lig lo bulla a lag air. Ríis agus a ríis eile, go dtí go brise a chuid lábha. Ní rih a lag amach é ma iad. Well, lag a síos cínta. A chuile óir deir sé. Bhí sé gcónaí ar a cosan ar a cáil sé. Ach inis a ríis áfach. Inis a ríis thug sé buile agus brise ród go tuban taobh stéató. Ma dheanmhar é sé rán na fíorcatlaach. Fáit is tí an na crílar, tá nó sé leata. Deir sí dor bháin. Bí áhasach ribh na Murdoch lads. Tá an dáil iontu. Agus feice tú orda é. Sa choró. Fág an beocht chuid súla. Agus thosaigh sé ag súl go máil. Le na lábhatíh leis anas nach rá feitis ar rih rud a be. Agus an lád eile. Feice sé an aig sin agus déanach sé iirecht éilú é. Ná. Ma iad. Gáha sé é. Agus bhuc sé gaise sa chúne. Le an dáil amach. Ja. Inis, ní thuig mé é, úsad. Cad a bhí a múthú ag ach go dain taobhiste, ní thuig mé é. Ní ag an am sin. Ach tuigeann tú inis é. Béidir go mé sé níos éasca duit má insin tú dom cad atá dhéanta agat. Níla me glór brathúnas ahraí don méid atá déanta agam áthair. Tá me glór mathúnas don méid atá le dhéanamh agam. Ní hé mar an aibríonn sé. Cá díreach atá ar insin agat a dhéanamh.